Eitaka eri ririho obuhango bwa sikweya mayiro mushanju kandi gavumenti eriguzire ahari minisita w'enshonga z'abakozi, Wilson Mururi Mukasa hamwe n'owabaire ari ceyamaani w'egomborora eya Bugambe, John Bahemuka ababaire baine ekyapa ky'eitaka eri n'ekigyendererwa ky'okutungira abatwire barutwireho ebyapa. Nikigambwa ngu abantu ku baahuriire ngu gavumenti eryegaruriire n'abaabaire batarutwireho baatandika kwija kwombekamu obuju bw'obuhema kwenda ngu bakaatunga ebyapa bya busha. Abataine itaka, abakwenda kwenyigaho mugaruke ahu mubaire muri. Egyo niyo oda y'erizooba sisita yaagira ngu mbagambire titukuza kurekaho omuntu weena renka aba aba aba. Nokireebera kimwe. Mugarukye ahu mubaire muri kandi nabwo mukikozire omu nshobi. Ku noogira ngu mukategyereza rdc yaija yaabagambira enkora, procedure, nk'oku erikuza kuba, aho mukaabaire muri gye. Kwonka hati imwe nimwenda kwegabira? Hati ab'eby'okwerinda beebembeirwe mukuru wa Pooriisi omu kyanga kya Mwitanzigye, Vincent Mwesigye, rdc wa Kikuube hamwe n'abandi bataireho orukiiko rw'okubinga abatandikire kwombekaho obuhema. Paid some good amount of money which I may not tell you but it in the billions to Honourable Minister for Public Service Honourable Mureri Mukasa for this piece of land but the government paid under a company called Nguse Ranchers uh, where Honourable Mureri Mukasa is the, the chief shareholder plus the late uh, chairman of C3 of Bugambe John Bahemuka. Once the government paid 100%, then the land became a property of government. But immediately people learned that government had bought this land. Very many people from all different areas of Kikuube and even outside Kikuube came and forcefully grabbed this land. Fund obu emazire kusasurira ekyapa eki baatubingireho eki twikara nitutonganirira, obu emazire kukisasura twasaramu kugaruka aha mwanya gwaitu ogu baatubingireho. Bwire bunu nkwikara hanu. Nimusaramu nka booha? Nka bakama b'eitaka baariguzire. Are you sure? Ate ebi n'ebindi hanu kutazaana naiwe. Tumara kukimanyisibwa tukashura twasimbura twija buri omwe yagaruka mu itaka eri yaragize ki eri yabaire arimu kyagire tihaine owagire omu itaka ry'enki ry'ondiijo nahati tushutamire obusingye twine amashemererwa kureba ngu itaka ryaitu tugizire ki turigarukemu. Kunuya akagura kunuya batabani ba Bahemuka bakamuguza kunuya hati turi kutubaire turi kyashesa tukurukire tukwenda kwija hanu. Bakamuguzaho itaka rikwingana ki? Yiika ashatu na mwenda. Omu rukiiko bashangire ngu hariho omuntu omwe obuziibweho aha biine akakwate n'okurwanirira emyanya y'okutuuramu n'okugihingamu n'okugihingamu kandi niho bakwatiire abantu mukaaga kubayambaho aha kucondooza hamwe n'okubinga kifuba abaizire kurutuuramu barikubateera tear gas. Eshengi ya hanu hariho abantu abashangire barimire emisiri yaabo bo bagibyara. Bagibyara n'omushana guriho. Workers visit on this land where Honorable Mururu Mukasa was compensated by the government. But vis-a-vis what is happening today here is what the RDC has put in place. Has made it very clear, and the Minister for Lands has also made it very clear this land is government land.